Non, le 14. Wi. Ki nou kapav atann enn tipe de sa video la? Non, me la, mo pa pou kapav. Mo ena touzour bann konsiltasion pe kontigne, parski ena ankor sertenn konsiltasion ki mo pe fer, ena bann propozision ki mo pe etidie, e dayer, mo dir tou bann stakeholders ki'nn avoy o dernie moman, zot inn avoy enn de bann papie. Donk, mo pe get tousala. Me donk, nou pe travay ziska dernie ler, hein. Donk, enn bidze de la kontinite, li pa touzour dan mem sans. Biensir, la kontinite de nou vizion ki nou ena pou kontigne amelior le klima dezafer, pou ki nou ena plis dinvestisman, plis de kreasion danplwa, pou nou kontigne diversifie nou lekonomi, e pou nou kontigne amelior kalite lavi bann dimoun. Selman, mo bizin dir, malgre ki nou ena osi bann fakter ki andeor nou kontrol, parey kouma kan nou ena enn ogmantasion de pri bann prodwi petrolie. Mo krwar tou dimoun, anfin, tou dimoun ki pa fer demagozi, hein, realize ki kan pri petrol ogmante, be, nou aste e nou bizin pey pli ser, be, li ena enn reperkision lor le pri ki nou vande. Alor, fode pa fer demagozi kouma lopozision pe fer, pe dir, ah, dayer, Xavier Duval, anfin, mo konpran, li fer politik, me limem ena bann tax ki li ti mete limem. Azordi, li pe vinn dir, ah, ti bizin tir bann tax. Me kifer li met tax alepok? Me selman, nou bizin fer bien, bien atansion, parski mwa, seki mo swete, biensir, li pa fer mwa plezir ki pri petrol ogmante, me, kouma mo dir, nou bizin pran prekosion ki bann danre de baz, kouma diri, lafarinn, kouma gaz, ki dayer, mo mem, nou ti bese. Alor, mo pa le ki sa ena enn reperkision, sa kou la, tou bann danre la ogmante. Exakteman, ena enn krint ki André Tanchon dipin monte, bann fre transpor monte, eski ena enn posibilite? Be, get sa, mo lobzektif se ki, malgre ki finn ena sa ogmantasion dan pri la, nou sey gete ki manier nou limit le reperkision de sa ogmantasion la. E o nivo delo, Misie le Premie Minis, kot ou ete bann diskision, Delo, o nivo delo, ena konsiltan ki'nn travay, ena bann rekomandasion ki'nn fer, e sa osi, mo dir enn zafer, kan inn fer bann rekomandasion, nou pankor ariv a enn diskision o nivo de tou bann minis o nivo di gouvernman. Donk, ena travay ki ankor bizin fer. Pou ler la, nou kapav ariv enn, fwa nou ariv enn konklizion, biensir. La dat 14 zilye pou enn tipe Koup di Mond, li pa enn, Bon, mwa, mo pa, ou kone, mo travay, mo pa travay an fonksion de, sipa ena Koup di Mond oubien ena enn koup ayer. Mwa, mo get dapre mo kalandriye, mo get dapre mo travay, e pou mwa, mo trouv ladat ki li ti apropriye, ki nou'nn swazir, se le 14. Bon, mo konpran se Koup di Mond, se louvertir, sa zour la. Me se le swar. Non, lapremidi. Le 16. Ah, le 16 ki pe ouvertir? Frans, wi. Mo pa kone kaz. Samdi. Le landime. Non, mo krwar ena enn ti seremoni sa zour la. Me mo kone boukou dimoun pou interese Koup di Mond, non? Enn nouvel, enn Koup di Mond. Enn lot koup ankor. Wi, mo finn pran, biensir, zot inn remet mwa le rapor. E li vre, dayer, ki mo telman pri o nivo de la preparasion di bidze ki mo'nn dimann enn tipe letan. Sito, biensir, le bidze termine, be, li pou enn de bann priorite. Mo pou atak mwa a sa, e le gouvernman, nou ava, biensir, diskite. Donk, e kouma zot tou kone, li enn zafer bien konplike, hein? Li pa enn zafer fasil, li enn zafer bien konplike. Donk, ena enpe travay ki bizin kontigne fer lor la. Ok?